Witam was, Rostomili. Jadymy na Garbojama, czyli największy zlot garbusów, czyli roboków, keferów, można powiedzieć, bitlów, busów i innych starych Volkswagenów, Karmanów. Zobaczycie, jak to wygląda. Przyjechaliśmy około 60 km, no i na razie jakoś jadymy. Tam wszystko jeszcze nie funguje w tym aucie, więc trochę strachu jest, ale myślę, że dojadymy. Ze Łazisk jadymy za Bochnia do centrum Bobrek, bo tam mamy około 140 km. Jadymy durć. Rostomili, jak widzicie, dotarliśmy. Teraz obejrzymy sobie trochę większych keferów. Kolejne osoby przyjeżdżają na zlot, rejestrować się w biurze, a my sobie zobaczymy fajne roboki i busy, i buliki. Zobaczcie już to, organizatorów. Zobaczcie, co tu jest. Owal. To jest coś dopiero. To są lata 50. Owalna szyba. Tu są małe światełka. To jest coś. Zobaczcie się. Takie wnętrze. I tu jeszcze logo Wolfsburga. I nie ma nawet kierunków. I no te takie wichajstry. No tu kolejny stary. I tak możemy pokazywać. To jest niesamowite. Robok przyjechał z Rumunii. I te trójka Volkswagen Transporter. Volkswagen 1300. I tu se napisał kefer. To już są lata 70. A widzicie tu ten grubski wagonik? Co tu robi grubski wagonik? A, bo to jest kole Bochni. Kole Bochnie. Gruba soli. Bez to, nie Śląsk. A co tu mamy dali? Na ośrodku. Takie jakieś łony, fajnie to wygląda. Tu wam nie będę pokazywał wszystkiego, co jest na ośrodku, bo tu jest tego mocka, ośrodek jest dość srogi, ale to jest tak zrobione na wzór średniowiecznej Bochnie, to do dziecek jest atrakcją, to do bajtlów jest pas. Tymczasem transportery przyjeżdżają. To już są, to jest trzecia generacja po bulikach, busach. Tu śpimy w takim pawilonie, a tu jest program, nie wiem, czy widać troszkę ciemno, program Garbojamy. Pół 9 dopiero dzisiaj zaczynamy. Tu są jakieś prysznice. Czekajcie. Są zwierza zawarte. Weronika ma klucze. Kaj są te klucze? Ja mam. Chcesz je? Wchodzimy albo nie? Jak byłeś grzeczny, to wchodzimy. To pójdź. Wera, pokazujemy izbę albo nie? Jak chcesz, to pokaż. Twoja decyzja. Ja bych nie pokazała. No to nie, co? A czy no nie wiem. Nie, jak chcesz, to pokaż, no. Tak przez sekundę. To tak
na chwilkę. Mamy cyk, 2 prykole, haziel. Dobre, to styknie. A tu mamy taki widok za okien. Tam będzie scena, będzie jodłowanie, roztomajte łony. Nie skorzy, zobaczycie. Tu jest lepszy widok. To pójdźcie, a klucze zostawiamy w drzwiach. Co tam jest? No to jest widok. Roboki, a? No. 1300. Ja, genau. O! A tu? Czekajcie. Co tu jeszcze mamy? Mamy pora tych Też izbów. masz. Roboka. Ja, i tam dali transporter. Nie wiem, widać? Bus. To jest coś. Weronika, a można busa kiedyś? Co powiesz na busa? Ale busy już są takie fest drogie. Droższe od chrząszczów. A, wola chrząszcza. Chrząszcza. No jednak to jest ta klumpa. A ja, tu mamy wersje, jakby to powiedzieć, kampery takie, prawda? Ja, genau. No i mamy niemieckiego kefira. A mono to ino tabule? Zapozuj. Dziocha, zapozuj. Pokaż się. Kaje. Weronika. O, dobre. Jeszcze mnie brakuje. Aby musiał ktoś nagrywać. Pokaż się tam jako hop. Ja. A teraz w aucie. Genau. No i co tu będzie się działo? Co tu będzie się działo? Będziemy tańcować? Będziemy albo nie? Zobaczymy. Patrz, ten jest biały w środku, tamten jest czerwony. Zobaczcie tu. No tam pod namiotami głównie się rozbili. Fajnie się to wygląda, prawda? No zobaczcie się. I uprzejma kamera. Przybliżymy troszkę, a pójdziemy tam. Zobaczcie też Beetle. No i nowszy przyjechał. No New Beetlem też było można. Jakby my nie jechali starym chrobokiem, to by my New Beetlem dotarli. No mocka tego. I ogórki, pra? Wszystkie w jednym kolorze, w jednej farbie. Jaki to jest kolor, Weronika? Beżowy. Wyjeżdżają, wyjeżdżają. Jest i New Beetle. Jest? Widać? Ja. Może i my mogli New Beetlem przyjechać, Vera, pra? Lepiej starym, nie?
No i jest kolejny Beetle Cabrio, tym razem wyłuszczymy. Ja, widać? Ja. I New Beetle czarny. Czarny mi się nie podoba. Kuknijcie się ino, tam jest litewsko fana. Ten New Beetle jest z Litwy. I manifestuje to. Ja też muszę ta śląsko fana w końcu zawiesić za szyba, że jechał z odewrzoną, no to że nie mógł, ale teraz by musiał. A tu co mamy tu? Jakieś normalne graty współczesne, torgo kartowy. No i to jest koniec tego ośrodka. Tam mamy jeszcze boisko. No i idziemy dalej. Fajnie to wygląda, fajniście, pra? Ja. Ja. Percia, co tu mamy? No to jest tam, nie? Ty żeś to fajnie powiedziała. Feuerbus, nie? Ja, genau. Chyba, nie wiem. Przeczytaj fajnie po niemiecku. Ty się szkoliła niemieckiego. Freiwillige Feuerwehr Manhattan. Ja, genau. A co to za nowe dziadostwo, jakieś Audi? Ja tego nie rozumiem. Na dobry początek garbojamy garbojamski lager robiony w Limanowej. Ale zapomnieliśmy, znaczy nie wiedzieliśmy, no nie mamy otwieracza. Spróbujemy tak. Tu framuga. Czekajcie. Może dam radę. O pieronie.